Spremao sam se da nešto pisime. Evo ti srne. Kaj je to, potočna pastrva? Tata! Beskonačnost! Idemo beskonačnost. Stani se ovdje i onda idi ovako. Beskonačnost. Sad se vraćamo tamo. Sad idemo skroz gore. Puste zabludiš, nevidljivi mucko te s puta skrenuo. On pije sokom cvetov hudoga ženjaka. Oba uha, sličneša je krive. Kaj se vidi? Ništa, prenizat ću. Lum te ja onda digo. Mislim, bježem malo. Mogu vidjeti, ovako. Daj pusu. Okej. Pusu daj. Da, ko da me znaš, evo i tebi odmah. Ne znam tebe. Znam da me ne znaš, ali ono, zato sam ti rekao, kao da me znaš. Zelena šumska kraljica ima i svoju plavu vodenu stranu. Vodna medvjedica ipak nije samo plava, ona je močvarna, slana i topla, mineralna. Mineralna. Nije, slana i topla.